fura koum ettefak óito buli etodine Mog hoçé táito goi, Moge dhahai dhahaiyaré, "Ó Ruáingga aiyó, tuáñra loi añára loi uggúa niya, añára dec, dini dhai dec yíanor girósa. Añára endila gorí táki, endila gorí ham gorí." Hén hoiyaré Moge fúzi dhaháito etodine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái, engon gom asó né? Kessú hotá hoibolla sair bái ain. Bormar mazé Arkan yiánor mazé Arkan hoóde híyan nam bái ain hontún aiccé? Arkan hoóde híyan nam ki Mogórettu aiccé dé ki Musolmanorettu aiccé? Iín añára becá-becí gollot kella hoóat táki hotá yián aññí buzí nofarító. Mogóre Arkan Army yián kiyólla hoó foré? Iín gollot noó, añára taráre dec añára nize banai dir fannor. Ónne bái ain, Arkan Army dhakon mani dec de yían añára taráre banai di, añára banai didde. Óine bái ain, iín añára Ruáingga endila gollot kella aijjó. Mor bái ain, tuáñráre zodi dec yíanor bazai no tákiyaré, óine dec yíanor honó hañsa uñsa bazai no rakíyaré, Arkanor honó hañsa uñsa bazai no rakíyaré Bangali dhaki faillé, e báca mok iíne. Toi onorá de taráre nam tulí doódde, nam tarár híyan onorá nam banai doódde, nam doódde híyan Ruáinggaye doódde Arkan Army buli hoiyaré. Ar Ruáinggattú héçe ham kella gorá forer, Ruáinggattú jihad kella gorá forer héçe. Toi Mogóre deccán Arkan, Arkan Army buli hoi nam dilé, toi Mogóre deccán di félailé fúrai giyé dé noó né? Fúrai giyé né? Toi híyar baade Arkan hoóde yían Islamor dinottún noó né aiccé dé nam yían. Óine? Toi Mogóre héçe kella farai giyói? Arkan hoóde yían Islamor dinottún noó né neeliyaré aiccé dé hotá yían. Héntu noó né diyé dé nam yían. Toi Mogóre héçe kella farai gel goi? Ó Ruáingga bái ain, Arkan Army iín kiyólla hoó foré dé Mog bagi, terrorist, báca Mog, faltu Mog, baade Bangladecór Mog, baade Nepalor Mog, Indiyar Mog, Sri Lankar Mog, endila hoilé kiyó? Onoráre zendila gorí hoói farer, honó bazai no rakí, onorá yó héndila bazai no rakí duró gorí félo. Emmotto Rekaim Army hoibó, emmotto Arkan Army hoibó, iín de añára onorá banai didde ítarare. Nam de añára diyí de yían. Iín gom gorí búl noó né bái ain. Ar híyar baade Thuminainga, baade Kaintuka, baade ite Miyolainga, baade aró oinno oinno dhoóñr dhoóñr ókkol asé yá. Iíne derema ziín goijjé Arkanor mazé iín onorá hítara militeri añáráre Bormar hókumote bálai goijjé dé néki? Zor gorái diyé dé híine noó né? Lasor mazé hoggúa fuain loiyé dé, iín añáráre fáida goijjé dé néki? Ekkán de ekkán boro boro jinosaid gorédde híin, Ruáingga koum añára buzí nofaridde. Iín óilde boro jinosaid. Noó buzó? Fuain basí basí loiyaré tará thalot gólai felon, nizor koumolla tíaito nodon, nizor koumolla maitto nodon, giya nogoron. Iín óilde tará derema goríyaré, tará jinosaid goijjé dé háiyi dhoilla koum bekkún miliyaré Bormar hókumot zalem ókkolé sáñt diyaré Mogóre jinosaid goráiye dé, iín kiyólla goráiye dé? Mogóre dec yían dibolla noó goráiye dé. Toi ar motto Ruáinggare dec bidecót duñrai di féli baade haçi mari baiccé dé, adá foran madá foran loi dec bidecót di aiccé dé, iínoré bálai goríbo héen hoódde óile iín keéngorí buzór? Iín hon rasta loiyaré, hon siyasi loi, hon torika loiyaré buzódde yían? Jinosaid gorí tará sáñt diyaré, Mogóre sáñt diyaré jinosaid gorái, tará dófuañti mili jinosaid gorí nelai diyé dé héçe, ar motto Ruáinggare sáñt dedde bóle, ar motto Ruáinggare eén gorédde bóle, Iín añára Ruáingga koumor buzá endilla kalla zindiki bosór eén gollot buzá iín táibo de néki? Tará Mogoré dec yían dibollá no né Ruáinggare alok gorí jinosaid goijjé dé hókkol dhílla koum bekkún miliyaré. Tói yá dec dedde no né Mogoré, denne. Lekin Ruáingga koum hoóde íba zodi Islami dinor musolman ódde óile, Ruáingga koumottún zodi dec lagedde óile, Arkanor zobin híyan Ruáinggar mirasdar. Ar Thumenainga ite Kaintuka baade Bordhoilla taráttun siyasir tonzim ókkol asé dé, tará ain kanun ziín bañdí féler, decór hókumot tará salar fán tonzim bañdér, ikká bañdér, hái dhoilla Ruáingga koumoré tolla rakíbo dé híbar mazé tará jinosaid tará nize goríbo, zibá kanun banar híbar mazé, lekin tulí dibo dé nizor koumor uore. Hítara híba Bormáye zibá ain kanun goijjíl héttina hora gorí, e báca Mog iíne gorédde. Yián Ruáingga koumottún buzá no foribó. Ruáingga koum hoóde híbattún eén buzá foredde, tuáñra Mog hoóde híin tuáñra hókumot faiye fán gorí, fura duniyai tuáñrare giyé fán gorí, tuáñra Arkan, añára yián hókumot goijjúm, añára hókumot boinní. Tuáñra zindiki tódda hókumot tuáñrare goittóu yó nodiyúm, gorí nofaribá yó, tuáñra Arkanor zobin híyanor mazé tuáñra táiyo nofaribá. Ruáingga sára. Tuáñra Ruáinggare yián bekuf buli eén burón néki Mogor thal ókkol, báca Mog ókkol. Thumenainga, Kaintuka, tuáñra iín tháar ódde néki? Zindikir mazé tuáñrare añára hókumot goittó nodiyúm toó. Héçe hái dhoilla koum bicí asé Arkanor mazé, Ruáingga yó mirasdar koum yíanor, dec yíanor Arkanor Ruáingga mirasdar. E Ruáingga zati añárar gíne eén buzí nofaredde, Moge gaga hókumot goittó, fura duniyai yó Mogoré hókumot goittó nodibó. Fura híyan hoilé Ruáingga koume ki buzé, fura duniyai añáráre gorí dibó, héen hoi fura duniyar uore bát tuli dibó ói táke. Bát tuli diyar mazé ekkuare duniyaittú hótom ói zoóngoi Ruáingga. Héen noó. Ruáingga koumottún meénnot gorá foribó híyanor mazé. Ruáingga koumor dec Moge zodi Ruáinggar loi mili ham nogoródde óile Mogor yó goittó nodibó, Ruáinggar híyan alok aá foribó. Hotá buzíbar kucíc goijjó, fura Ruáingga zati báiyain. Ruáingga Moge zodi mili zuli ettefak óiyaré ham nogoródde óile, Ruáinggar loiyaré, Ruáingga yó ze hé decór koum héen hoi nolodde óile, tará nomanedde óile, Moge hókumot gorí nofaribó, Mogor hókumot cópponor díkke mán Amir sáb óiye fán, tará cóppon dekedde. Lekin Mogoré eri nodiyúm. No buzó? Tuáñra cánti yó nofaibá, tuáñra hókumot gorí nofaribá. Galottú, fáça galottú zendilla aiyér, endilla hoódde, ó Mogor thal ókkol, ó Mog party ókkol, ó Mog ókkol, báca Mog ókkol, fáltu ókkol. Tóile Ruáinggar dec Ruáinggattú alok aá foribó, Ruáinggar hók Ruáinggattú alok aá foribó. Ó Ruáingga, tuáñra iín buzí loiyó. Yárbaade Mog party tuáñra ziyán gorór yían tuáñra mone mone mon kela noháiyo. Ó zalem Mog ókkol, tuáñra mon kela noháiyo. No buzó, tuáñra mon kela noháiyo. Fáltu fáltu Mog dec bidecótti aní Arkanor girós banai dódde Ruáinggar zobinor uore tuáñra mon kela noháiyo. Tuáñra añárar maa boinor rokto loi kélodde, tuáñra añárar maa boinor rokto hók de no. Tuáñrare din há zaibó, tuáñrare eri nodiyúm. Arkanor zobinor girós Ruáingga, Arkanor zobinor girós Ruáingga musolman. Tuáñra Arkan Army nam diyó de yían tuáñra nam hoçé faila? Tuáñra hoçé Arkanor? Eé? Arkan hoóde yían nam hontú aiccé? Ó Mog ókkol. Kuccá háiya, kiáñra háiya Mog ókkol, Arkanor nam yían hontú aiccé? Tuáñra iín sinó né? Tuáñrare untú cíkai aiccé dé fura duniyar hañsé Ruáinggar zobin óine noó, iín fura duniyar hañsé asé. Tuáñra Eçé Ruáingga no accíl, Ruáinggar kessú nái, Ruáinggare añára no loiyúm, héen hoódde híin fura duniyair hañsé asé. Yían Ruáinggar zobin né Mogor zobin? Ek góror mazé 500 bái tákileó Mog party ókkol, Mog ókkol. Ek góror mazé 500 bái tákile, bafottú 10 kani zobin tákile, híin ódode foitto báiyaindóre, foitto fuaindóre miras goríyaré diya foré. Yían buzí lois, gursuda Mog. Ó keñra háiya Mog, kuicca háiya, kuñur háiya Mog ókkol. Iín buzí loiyó. Híin 10 fua tákile, 10 fuaré 10 kani zaga híinoré borak gorí diya foré bafottú. Yían zanot né tui? Yían tor bafdadainna zobin, tui hoçé faili dé? E Mog, Tumenainga, Kaintuka, tuáñra iín hoçé faila dé zobin? Yían tor bafdadainna zobin Arkan? Hoçé faila dé tuáñra tor bafdadainna zobin? Duniyaré dhíkela doódde, añára hókumot gorídde, eén gorídde, eén gorídde, eén hoiyaré duniyaré dehódde, yían tor bafdadainna zobin né? Hoçé faili dé tui miras faiyódde? E bácaiya, faltu Mog ókkol. Hoçé faili dé, toré háito dibou, toré háito diyum. Incáalla, toré háito diyum, sai tákis, toré hókumot goittó diyum Arkanor zobinot. Ruáinggaye toré eri nodibó toó, Ruáinggaye eri nodiyum tuáñraré añárar. Nizor zobin, Arkanor zobin híyan Ruáinggar zobin. Arkan híyan nam aiccé dé, Ruáinggattú aiccé dé. Ruáinggar Islami dinottún aiccé dé Arkan nam híyan. Tui keéngorí tor toré kúlo far gorór, tor adiya fúdor nafaikka Mog, e nafaikka. Jahannami Mog, e jahannaimma. Tuáñrar héçe kiyólla far goródde Islami dinor nam híyan? Kiyólla far goródde tuáñra? Ar híyar baade Ruáingga báiyain, Arkanor zobin zodi aññí Ruáinggare e hotá aros goittó sair, añárattú zodi elómdar no táadde óile, hímmotola beçáin no táadde óile, baádul fuain no táadde óile, elómdar báiyain, añárattú zodi síyasiddar báiyain no táadde óile, hímmotola báiyain no táadde óile, nizor din manodde báiyain no táadde óile, óine? Añárattú Bangladec loiyaré, Moge zodi añárar loiyaré ham ibá añáráre banai féledde óile, Bangali, baade báca, baade saade añáráre tarár gulami rakédde óile añára, añárattú muúntu tíaiyaré ham goríya zodi añárattú héndilla manúic no tákedde óile añárattú Bangladec loiyaré hás gorí Bangladec loiyaré añárattú miliyaré añárar zobin añárattú alok saá foribó Ruáinggattú. Añára Bangladec loiyaré añárar óile añárar híin musólman, Bangladec hoóde híin musólman añárar koum. Óile tarár loi añára uggúa goríyum dé, añárattú zotto muúntu tíaiya beçáin no tákile, óine nizor zobinor mazé círa gorí raisthori goríya manúic no táadde óile añára Bangladec loiyaré zoin goríyaré goríbolla kucíc yían añára Ruáinggattú gorá foribó. Aññí e hotágan hoitó sair, toóu Mogoré añára Arkanor zobinor mazé raisthori goittó noddúm, añár górot mazé, añár zobinor mazé, añár namor uore báca Mog, híinoré añára raisthori goittó noddúm, hókumot goittó nodiyúm, foitto Ruáinggattú gairot yían táka foribó. Tuñí añárattú muúntu tíaiyaré raisthori goríbolla, koumorottú tíaiyaré raisthori goríbolla, lidar kuwaraibólla zodi manúic no táadde óile, híanot tíaiyaré Mog loi enkelab goríbolla manúic no táadde óile, añárattú Bangladec loiyaré tíaiyaré ham gorá foribó, mor báiyain, toóu Mogoré añára híanor mazé raisthori goittó noddúm. Aññí e hotágan fura Ruáinggare aros. Ze aññí hotá hoiyí dé híin, mor báiyain. Moge ze sail gorér, Moge ze ham gorér dé híin onorá suké dekór, Moge kanun, kaida bekkún banai féledde né Arkanor zobinor bútore lamai dedde no dekór, fúnor, no fúnor. Foittó uggúa Ruáinggattún abasó tulá foribó. Hotá buijjó né báiyain? Onorá nizam mari tákile, onorá nizam mari tákodde óile Moge rasta fadde. Iín fúrai giyói koum en hoiyaré. Hotá no buzó? Onorá zodi Ruáingga agagurattú abas doódde óile Mogor dilor mazé ekkán no ekkán thok tákibo. No buzó, dhor golibó. Onorá nizam mari tákodde óile honó hálotor mazé ítara héngorat táibo. Buijjó né báiyain? Hétolla hoóidde añárattú ebbellas zodi añárattú Ruáingar muúntu tíaiyaré leédhari goródde, Mok loi enkelak goríbolla, héndilla manúic tíai nofarédde óile, zobinolla bóli, zobin alok gorí, raicthori gorí nofarédde óile, añáráttu geranthi Bangladec loiyaré tíaiyaré añárár zobin, añáráttun, añárár hók, añára síra sai, síra ham gorá foribó. Yián onorá mani loiyó. Geranthi toó Mogoré añára Arkanor zobinor mazé bocóti goittó noddúm, Arkanor zobinor mazé taráre hókumot goittó nodiyúm. Hítara bana ezzat Mok íbaye Arkanor zobin guñça harí loiyaré, guñça loiyaré tará hókumot banadde, hókumot goródde, mone mone mongala hádde, eé? Ende Arkanor mazé koum hoówa asé, koum ín bekkín ek kuçilla tará zulúm gorí fare fán, híinoré eddhíkka félai diyaré noni gorédde, Ruáingaré héçe bútore de Ruáinga bos zulúmot táibo de. E koum añárár híine zindikit ódde hé mur forabor iín buzí nofaré, ziín neta keta ceéñth meéth kuálar híin eriya. Buijjó né báiyain? Óura zúra leidhar kuálar de híin eriya híin nobuzí. Híin de Mogór fúain, híin de Mogór thal ókkol, híine kiyólla buzíbo yó, kiyólla goríbo yó. Híin Mogór uzu noó né. Aijja híinor zoriya noó né dec giyói de. Aijja Moge holla tulí faijjé de híinor zoriya noó né. Moge endilla gorí faredde híinor zoriya noó né, maa boinor zulúm gorí faredde koum híinor zoriya noó né. Aijja zodi híin nogorí fura koum ettefak óito buli etodine Mog hoçé táito goi, Moge dhahai dhahaiyaré, ó Ruáinga aiyó, tuáñra loi añára loi uggúa niya, añára dec, dini dhai dec yíanor girósa. Añára endilla gorí táki, endilla gorí ham gorí. Hén hoiyaré Moge fúñzi dhaháito óito dine. Moge fúñzi hái hái goittó óito dine. Buijjó né báiyain? Yá yó honó Moge hái faribó de noó, Moge raicthori gorí faribó de noó. Noó buzó? Mone mone mongkela hádde. Hotá buijjó niya? Mone mone raicthori gorédde dile dile. Zubanor uore raicthori gorédde. Hotá buijjó né báiyain? Kiyalor uore gorédde. Hamor uore goittó nodiyúm. Kiyalor uore gorédde, hamor uore goittó nodiyúm, nozoror uore gorédde. Buijjó né báiyain? Dilor uore gorédde, dil hoóde yían fura duniyar sekén maga uore duñruwa. Sekén ódde nolage dil duñraití, duniya kuna kuna duñijjó zagói. Yá yó héndilla dil duñraiyaré gorédde raicthori. Mog, fáça Mog iíne. Baddadainna miras saiye fán, ítar baddadainna decót dilla gorí hotá hoódde. Añára Ruáingattún gairot nái de hétolla hotá híin hoi faredde, mor báiyain. Buijjó né? Gairot nái de hétolla hoi faredde. Iín onorá buzíbar kucíc goró goi fura Ruáinga zati ókkol, elondar báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullah.